Karmin Forerunner 935. Teen kellale seadistusi. Selleks vajutan vasakpoolset keskmist nuppu, seda hoian tükka aega all. Watch face on juba tehtud ühes videos. Clock. Vaatan, mis siin clockis valida on. Alarm. Oh, siit saab alarme panna. Timerit panna. Stopwatch, ehk siis, et aega võtta. Aja tsoon manna, ma ei tea, mis siin. Ühesõnaga, ja siin on sinkroniseerida GPS-iga. Siin on nii palju asju. Ainuke asi, mis ma siit nendest valikutest üleüldse kasutan, on vahetu vahel alarm. Ehk siis äratuskell. Add alarm, ehk siis pane äratus. Mis kella ma tahan? Vaatame. Ma tahan, et kell oleks praegu. Kell on praegu üks midagi. Üks. Panen 1.50. Panen 1.57. Siis vaatame, võibolla isegi hakkab alarm kohe tööle. Nüüd on tehtud. Kas tahan, et kordus on olemas? Kordust off iga päev. Ainult tööpäevadel, ainult nädalavahetustel päevadel või üldse ei saad ise midagi vaadata, millal tuleb. Off tähendab, et kordust ei ole. Olen nüüd ühekordne. Sound, ehk siis heli, on valida heli ja vibratsioon, vibreerimine või lihtsalt heli või lihtsalt vibreerimine. Mina tahan, et loomulikult on kõik. Ja taustavalgustus on. Et siis kui valgus tuleb, kui alarm hakkab tööle, siis tuleb valgustus ka. Ja isegi saab määrata, mis tekst sinna tuleb. No seda ma ei taha, sest ma tean, miks mul alarm tööle läheb. Aga siin saab isegi panna, et wake up, siis ärka üles. Workout, ehk siis hakka trenni tegema. Või mingisugune meeldetuletus millestki. Appointment, training. Trennid, tund, mediteeri. Magamisaeg. No siin on nii palju märguandeid, näiteks tahad õhtul kell 9 magamine, siis paned juba endale näiteks 8.45 märguandeid, nii nüüd on magamisaeg. Ja saab ka siin kustutada seda alarmi siin. Ah, nüüd ma kustutasin ära, nüüd mul ei ole alarmi. Ehk siis äratust. Ma panen uue äratus uuesti. Ma panen 13, ma kõigud vaatan, mis kell praegu on. 12.52. Nii, 12.52. Et siis varsti seda on juba kõik, need on mul juba üle vaadatud. Varsti tuleb. Elikend sekundit ja siis hakkab alarm tööle. Mis siin veel oli? Timerit. Et igasugused asju saab kasutada. Et siis hakkab kell tagurpidi tööle, et 5 minutit, nüüd on 4.59, 4.58, nii kaua kuni on 0. Ma ei ole seda kunagi kasutanud. Ja siis kui ma jooksen endaga, siis on selleks teine režiim olemas. Lähen backiga tagasi timerile, stopwatch. Seda ma ka kunagi kasutan, saab kasutada. Aeg saab võtta, no ettegi. Oh, 12.54. See on see alarm, kell hakkas nüüd tööle, et äratus kell. Ma võtan selle äratus kella maha. Aga samal ajal mul jooksis stopwatch. Ehk siis saab aegu võtta siin näiteks. No näiteks oled treener raja ääres ja tahad kellegi aegu võtta.
siis vaatad kellegi aegu, nõnda võtad siin vaheaegu. Ja samal ajal näed ka neid teisi aegu, vaheaegu, mis sa oled võtnud. Et üldaeg jookseb seal üleval. Seda funktsiooni ma ei ole kordagi kasutanud. Aga mulle praegu meeldib. Tegelikult on see super. Ütleme, et sul keegi jookseb või ise jookseb või võibolla ise just nii palju ei taha, aga just jälgid, et keegi jookseb, siis muud kui sellega võtad ringiaegu, võtad jälle ringiaegu, jälle ringiaegu. Vaatame, palju siin ringiaegu võtta saab. 10 on juba võetud. Minut 17. Kolgend ringiaega. Kaheksikend ringi aega. Üle 100. Ma ei hakka siis neid lõputult vaatama, aga alla vajutades neid on kogu aeg jooksvalt võimalik vaadata, et palju sa siis neid ringi aegu kinni vajutsid. Ma panen selle kella kinni. Resume. Pane uuesti käima sama koha pealt, kus pooleli jäi. Done on siis tehtud. Review on vaata. Reset on pane uuesti nulli, et siis kustuta kõik ära. Panen uuesti käima. Ma olen juba kuskil ei tea, kui kaugel nendes. Kajuta ise juba sinna viimase juurde. 216. Panen kinni. Done. Save as an activity. Siin saab isegi salvestada, nagu ta oleks aktiivsus. Või ei salvesta. Ma panen nüüd salvesta. Need on need kellaajad suunid. No kui lihtsalt ühes riigis elada ja kuskil mitte reisida ja teiste riikide kellaajad ei huvita, siis ajad suunid siis ei olegi oluline. Sellepärast ma ei hakka seda muutma, ma ise ei kasuta seda kunagi. Need ma juba vaatasin siin, et kella aja alarm, ehk siis teatud. Ja praegu ma ei taha sünkida. No ma minu proovida. Kui siin läbi akna paistab, siis ongi olemas. Läbi akna paistis GPS ja nüüd on kellaaeg paigas. Kontrollitud GPS-iga. Praeguseks jälle kõik.